in a mondo tenis nova sento tra la mondo e la porta voto. Saluton. Mia nomo estas Mireille Grosjean, kai supposeble viam vidis min pro miaj diversaj aktivecoj en la Esperanto-movado. Hodiaŭ nia temo estas Hector Hodler kaj la nova libro kiu baldaŭ aperos pri tiu svisso kiu vivis de 1887 ĝis 1912, mortis tre juna en la aĝo de 32, kaj li fondis UEA, kaj pri li ni ekscios nun. Do nun ni havas filmon kie parolas Marin Englert en la franca. Ŝi estas respondeculino de tiu eldono kaj mi tradukas tion kion ŝi diras al Esperanto. Ni spektu la filmon. Parolas Mireille Grosjean et Marin Englert. Saluton, Marin. Mi devas rakonti al vi kiel ni konatiĝis kaj kiel ni kunlaboras. Ilei en 2019 fariĝis 70-jara, kaj mi devis por ilei esplori pri la historio de la Ligo kaj historio de la movado ĝenerale. Kaj iun tagon tute hazarde mi tajpis Hector Hodler en Google kaj venis archivejo Jura Prüschweiler. Mi tute ne konis. Kaj nun Marin klarigos al vi pri archivejo Jura Prüschweiler. Marin, à vous. Merci. Alors, je suis en fait historienne de l'art et chargée de publication aux archives Jura Prüschweiler. Marin estas historiistino pri artoj kaj esploristo ĉe tiu archivejo. Et je m'occupe donc du fonds Hector Hodler que nous conservons aux archives qui sont... Si occupiĝas ĉefe pri la fonduso, la archivoj pri Hector Hodler. Et nos archives conservent en fait des documents sur son père Ferdinand et nous avons un fonds consacré à Hector Hodler. En tiu archivejo estas ĉefe archivoj pri Ferdinand Hodler, la patro, la fama pentristo, svisa pentristo, sed ankaŭ estas archivoj pri Hector Hodler. Et en faisant l'inventaire de ce fonds, nous avons découvert des documents inédits que nous avons voulu mettre en avant et en valeur dans une publication. Tiam, en la kunlaborantoj de tiu arkivejo, trovis multajn dokumentojn pri Hector Hodler, temas pri nekonataj dokumentoj, kaj tiam ili decidis valorigi tiujn arkivojn kaj iri al eldono de libro pri tiu universala Esperanto asocio. Que la littérature scientifique sur Hector Hodler était encore très maigre, surtout en français où il n'existe aucune publication, aucune monographie sur Hector Hodler. Donc, la collaborantoj de l'archivejo malkovris ke fakte ekzistas tre malmulte da verkoj pri Hector Hodler en la franca. Preskaŭ nenio estas unu fama. Vous avez mentionné Stettler avant. Estas tiu de Edward Stettler estas biografio kiu estas sufiĉe malnova. Kaj kiel Marin diris antaŭe, aperis novaj dokumentoj. Donc là, il est arrivé des nouveaux documents. Tout à fait. Donc ces nouveaux documents inédits de faire le point sur la recherche et d'apporter des connaissances nouvelles, inédites sur Hector Hodler. Dans le cadre de tiuj novajn dokumentojn
pro la manco de aliai documentoi, cae faricion lige alla centiarigio de lia forpasso. Li forpassis en 1912. Et en découvrant ces documents, on s'est rendu compte que ça pouvait apporter des connaissances nouvelles, particulièrement sur la jeunesse d'Hector Hodler, puisque nous conservons des carnets qu'il a écrits durant son adolescence, durant ses années de collégien, et également des manuscrits écrits dans les mêmes années. Tio estas tre interesa facto que en tiuj arkivoj estas kajeroj kiujn Hector skribis kiam li estis infano, adolescanto, tre fruaj verkoj, notoj. Hodler notis multon kaj esplorado en tiaj kajeroj alportas novan rigardon al la penso de Hector. Et en mettant ces nouveaux textes de jeunesse en rapport aussi avec ce qu'il a écrit plus tard pour la revue Esperanto notamment, également dans La Voix de l'Humanité en français, nous voulons mettre en avant aussi Hector écrivain. Do la ideo estas ankaŭ compari kaj rigardi tiujn kajerojn fluajn kun la artikoloj kiujn Hector verkis en Esperanto por la revuo Esperanto. Do estas tiuj diversaj fontoj, kelkaj nekonataj, kelkaj pli bone konataj, kelkaj en la franca, en La Voix de l'Humanité, aliaj en Esperanto, en la revuo Esperanto. Do tio estas la celo de la arkivoj nun estas valorigi tiajn dokumentojn. Et c'est important pour nous, et c'est grâce à cette collaboration bilingue que nous pouvons découvrir les textes qu'il a écrits en espéranto en français, et nous pourrons faire de même pour les textes écrits en français qui seront traduits en espéranto. Donc, la ideo estas eldoni du lingvan libroj por vous malkovri tion kion li verkis en espéranto, ĉar tio estos tradukita al la franca kaj inverse. Do tio neniam antaŭe okazis. Ta se pardoni a vous. C'est voilà possibilité. Très bien. Donc est édité par les archives Jura Bruchweiler en collaboration avec la Société suisse d'espéranto dans la collection que nous éditons sur voilà. Donc la libro aperos en tiu serio kiu iel rilatas al Ferdinand Hodler, sed ne nur, kaj vi povas vidi jam du librojn de tiu eldonejo, kaj vi povas vidi la kvaliton, kaj la planita libro estos dulingva, franca kaj Esperanto, kaj supozeble aperos proximume kiel tiu ĉi, kaj tio estas la celo, ke ni faru tion en tiu jaro 2012. Et donc, ce sera le cinquième ouvrage de la série. Estos la quina libro de tiu serio. Qui sera donc sous cette forme-là, avec donc le portrait, l'autoportrait d'Hector Hodler, potentiellement corrigé par son père en couverture. Tiel aspectos la libro, tio estos la covril pagio, con mem portreto de Hector Hodler, tamen ni povas supposi que ne nur Hector laboris farante tiun pentraĵon, eble la patro venis kaj ion aldonis. Et donc le titre choisi sera Hector Hodler, une posture pacifiste. La titolo estos Hector Hodler, pacisma sinteno. Parce que nous voulons vraiment mettre en avant la pensée, la construction de la pensée d'Hector Hodler qui l'a mené à des actions pour la paix durant notamment la Première Guerre mondiale. Ni desiras montri la pensmanieron kaj la pensvojon de Hector Hodler, kiu multe pripensis pri paco dum la unua mondmilito, kaj tiu internaciismo estas grava faceto de la personeco de Hector Hodler. Et dans l'agencement, dans la suite des articles, nous souhaitons montrer donc la manière dont sa pensée s'est construite dans sa jeunesse, comment elle
Et l'image aussi, elle représente les courants de pensée de l'époque. Donc, ni volas vidi la evoluon de lia penso, kai ankau comparition kun la kutima tiea pensado, kai intellecta vivo en Genevo commence de la dudeca jarcento. Et comment cela a mené ensuite à la création d'UEA et à ses actions, ses contacts avec la Croix-Rouge, son travail avec l'Agence internationale pour les prisonniers de guerre, donc de la Croix-Rouge, à des actions concrètes en fait. Donc, ni povas constati kaj ni ekscios en la libro ke li kompreneble konkretigis sian penson per sia interesiĝo pri Esperanto kaj ankaŭ la kunlaboro kun la Ruĝa Kruco estas tre grava kaj en la Ruĝa Kruco estis tiu agentejo pri la militkaptitoj kie Hector Hodler kunlaboris. Pour et, cela... et la fin était la création de la Société des Nations. Voilà. La suite logique. Exactement. Avec le manuscrit perdu. la logica sequo de tio estas tiu pripenso pri iu internacia strukturo kiu helpus al paco kaj tio estis finfine la Ligo de Nacioj. Sed tie ni tre bedaŭras ke perdiĝis manuskripto de Hector Hodler, qui povus alporti pliajn informojn pri tiu pripenso, pri la naskiĝo de Ligo de Nacioj. Et donc pour le contenu, pour l'ouvrage, on a proposé à des auteurs espérantistes et francophones de s'intéresser à plusieurs aspects de la personnalité, de la construction de la pensée d'Hector Hodler. Donc, ni vere desiras montri plurajn malsamajn facetojn de la personeco de Hector Hodler, pro tio la libro havos diversajn aŭtorojn. On va mentionner les auteurs. Tout à fait. La ĉefa aŭtorino estas Marin Englert, kiu priskribos la ligon de Hector kun sia patro kaj kunlaboris Ulrich Linz kaj Christian Lavarren pri la flanko de UEA kaj Esperanto. Mm-hmm. Effectivement. L'ouvrage sera introduit avec des articles introductifs sur l'esprit de l'époque, comment ce qui se passe dans la Genève internationale du début du XXe siècle a pu amener aussi en fait au développement d'une telle pensée chez Hector. Donc, la libro comencicios per presento de la etoso en tiu iam internacia Genevo comence de la dudeca jarcento, kaj compreneble Hector travivis tion kaj tio havis influon sur Hector. Nous aurons aussi une introduction sur les liens entre Zamenhof et Hector Hodler, qui sera sûrement proposé par Monsieur Gacon. Ni attendas contribuon de Claude Gacon pri la penso de Zamenhof, kaj kiel Hector Hodler akiris tion kaj prilaboris tion por finfine agadi por Esperanto. Pour ma part, je m'intéresse plutôt aux jeunes années d'Hector, c'est-à-dire son adolescence, et comment sa pensée humaniste, pacifiste, s'est construite par ses relations avec Priva, avec Naville et avec son père. Donc, la laboro de Marine, si clarigas, estas chefe observi kiel la pens maniero de Hector en siaj fruaj jaroj kreiĝis kaj evoluis en kontakto kun Edmond Priva, en kontakto kun Naville, famulo en Genevo, kaj en kontakto kompreneble kun sia patro Ferdinand Hodler. Et nous aurons donc des articles également très intéressants d'Ulrich Linz qui met en perspective la création d'UEA avec la pensée qu'Hector construit à l'époque. Kaj très grava estas la contribuo de Ulrich Linz qui clarigas tiun evoluon ĉe Hector Hodler intereson al Esperanto kaj kreado de UEA. Et nous aurons également une contribution de Christian Lavarenne sur un aspect bien précis de son action pacifiste et humanitaire, c'est-à-dire ses relations avec la Croix-Rouge et les actions mises en place durant la Première Guerre mondiale.
la contribu de Christi Lavarenne, celas prescribila cum laborum inter Hector Odler cae la Hucha Cruzzo en Genevo cae la agado de la Hucha Cruzzo por helpi al milit captitoi cae remeti cune la familioin, dum cae post la unua mondmilito. Et entre ces articles, nous allons insérer des textes de la main d'Hector Odler pour illustrer, qui en fait illustre ces thématiques. Inter la diversa e chapitroi, estos ancau antologia e textoi qui illustras la voyon, pensan voyon de Hector Odler. Et puisque nous voulons faire aussi un ouvrage de référence, nous allons préparer des annexes assez complètes avec une chronologie de sa vie. Estos ancau aldonajoi, char tiu verco devas esti referenzo. Do estos aldonajoi cun exemple biografiae notoi completae. Et également un référencement, une liste de toutes les publications connues d'Hector, c'est-à-dire ses manuscrits non publiés, ses manuscrits perdus aussi, puisqu'on en entend parler, ses articles parus dans les journaux, et ses ouvrages et brochures. Estos ancau listigo de cio quion Hector Odler publicigis au ne publicigis, sed eble perditai au ne eldonitai vercoi manuscriptoi pri cio quion li publicigis en Esperanto en la Franca. Estos completa. Ni klopodas ke la listo estu completa. Voilà. Très bien. L'idée est vraiment de rendre hommage à Hector dans le cadre de ce centenaire. La celo kaj ideo estas celebri la penson kaj la personecon de Hector Odler kadre de tiu jaro 2012 pro la centjariĝo de lia forpaso. Et de montrer aussi que les idées qu'il a développées il y a un siècle et plus sont encore d'une actualité brûlante et qu'il est encore nécessaire de parler d'égalité, de solidarité et de pacifisme. Do ni povas nun konstati ke la ideoj de Hector Odler estas hodiaŭ tute bezonataj, ĉar Odler vivis por solidareco kaj interhoma kompreno kaj respekto, kaj se ni nun metas tion en la unua vico, tio estas tute pozitiva afero en la jaro 2012. Et l'objectif aussi peut-être est de promouvoir en fait de futures recherches sur Hector, que cet ouvrage puisse inciter peut-être à découvrir de nouveaux documents, à dépouiller de nouveaux fonds pour continuer à faire vivre la recherche. Ni ankaŭ esperas ke pro la apero de tiu libro aliaj esploristoj komencos interesiĝi pri Hector Odler kaj pli kaj plu esploros. Tio estus tute valora paŝo ankaŭ ke ni sciu pli pri tiu personeco. Parce que c'est un sujet qui intéresse sûrement les domaines universitaires et ça vaut la peine de le mettre en avant. Tiu temo estas tute valora kaj en la universitataj medioj certe diversaj esploristoj interesiĝos pri tiu personeco. En tiu grava momento de la komenco de la dudeka jarcento kaj nun en la komenco de la dudek unua jarcento. Et donc nous nous réjouissons de voir le projet aboutir bientôt après plus d'une année de travail. Ni tre antaŭ ĝojas ke la libro baldaŭ povos aperi, certe en la jaro 2012, ĉar ni laboras kune de januaro 2019. Janvier 2019. Januaro 2019, ni renkontiĝis kaj skizis la laboron farendan kaj nun ni iom post iom atingas la finon. Voilà. On arrive gentiment à la fin du travail. Tout à fait, avec un peu de retard à cause du virus, mais en novembre, l'ouvrage sera imprimé. Donc, la entrepreno iom malfruis pro la pandemio, c'est certe en novembro la libro estos acquirebla en la jaro 2012. Et je vais faire une conclusion, oui, que merci. Je remercie la
fondation et je souligne la bonne collaboration, mm-hmm. si vous êtes d'accord. Tout à fait. Vous avez terminé. Pour moi, c'est tout bon. Mi volas persone aldoni, mi laboras en tiu projekto nome de Svisa Esperanto Societo, qui es kun presidanto mi estas, kaj SOSO, Svisa Esperanto Societo, tui constatis que estas tre valora afero povi kunlabori kun tiu archivejo qui laboras profesiuloj tre efikaj, rapidaj, ili decidas kaj esploras kaj kontribuas, kaj la etoso en la laboro estas mirinde bona, kaj ni povas simple vidi la jam ekzistantajn librojn kaj scii, ke tiu libro dulingva projekto iros al ĉiuj universitatoj kaj bibliotekoj en Svislando. Tio estas, ke ni povas lokigi nian Hector, kiu ni konas fakte nur pro la fondo de UEA, sed kiu aktivis en diversaj medioj en Ĝenevo, Svislando, en la mondo eĉ, kaj multaj esperantistoj kaj ne-esperantistoj ekscios pri tio. Kaj ni ne povis ne kunlabori, ĉar vere la estis tute bona solvo kaj venis pro la fakto ke tiu archivejo posedis 600 dokumentojn en Esperanto kaj ili ne povis legi, kompreni kaj tiam ni intervenis kaj kunlaboris kaj tio estis la lanĉo de la projekto. Marine, mi tre dankas. Ah, rajouter une chose. Ben, nous aussi, ça a été l'occasion d'une belle collaboration. On a pu découvrir, grâce notamment aux transcriptions de Mario Bellil, le contenu des documents en espéranto. Si aldonas que pour ili ankaŭ la kunlaboro estis tre tre valora, ĉar unue estis tiu laboro de tajpado kiun faris Mario Bellil por ke la skanita i dokumento estu en teksta formo en la komputilo, tiel oni povas fari kopiojn kaj preni citaĵojn. Donc, on a pu compléter la connaissance aussi sur nos collections avec cette collaboration qui a été bénéfique pour tout le monde, en fait. Yes. Tiu kunlaboro ankaŭ estis tre pozitiva por ili pro tiu afero ke ni povis doni la solvojn de tiuj tekstoj en Esperanto. Dankon pro via atento. Merci beaucoup. Dankon, Marine. Merci à vous, Mireille. Jen, mi jam vidas tri demandojn, do mi respondos. Kiel vi povis aŭdi, mi ne estas unu el la aŭtoroj de tiu libro, sed mi sekvas la projekton kaj mia tasko estas traduki. Marine verkas en la franca, mi tradukas ŝiajn tekstojn al Esperanto. Ulrich Lins verkas en Esperanto, mi tradukis lian tekston al la franca. Tiel la libro aperos en la franca kaj en Esperanto. Que la libro estos en presejo en oktobro kaj oni povos akiri ĝin en novembro 2020. Jam mi scias, ke britoj volas fari la saman eldonon kun angla teksto, anglalingva teksto kaj Esperanto. Tio estas, ke en la libro estos multaj fotoj de pentraĵoj, de skizoj, de manuskriptoj, kaj britoj volas eldoni tion konservante la enpaĝigon. Tion ili nun diskutas kun la arkivejo Jura Ruŝweiler. Do eldono estas planita en novembro de tiu ĉi jaro. Mi scias, ke post kelkaj feritagoj mi devos traduki de la 12 de aŭgusto ĝis fine de septembro, tage kaj nokte, por ke la afero estu preta. Mi jam laboris de januaro ĝis junio en tiu ĉi jaro plentempe por traduki. Mi legas, ĉu mi bone kaptis, ke la franclingvaj artikoloj estis en L'Humanité. Atentu, ne estas L'Humanité, estas la Voix de L'Humanité. La gazeto svisa nomiĝas La Voix, V-O-I-X-O, estas voĉo. La Voix de l'Humanité. Kaj se iu havas intereson pri tiuj tekstoj en la franca,
mis tias que Claude Gacon taipis ilin, kai havas la documenton, kai sur papere, kai en sia computilo, tiu sumo de articoloi en la Franca existas nun taipitai. Mi posedas eldonon kiun mi successis perforte obteni de Claude Gacon antaŭ la lasta revizio. Tio estas ke mi ne rajtas diskonigi ilin. Pri kiu periodo temas, mi ne scias exacte. Mi ne scias exacte pri la jaroj de tiuj artikoloj. Ĉu vi konsideras, ke internaciismo kaj pacifismo ricevas la saman atenton de la nuntempa Esperanta movado kiel en la tempo de Hodler? Vidu, tio estus demando por la aŭtoroj de la libro. Kompreneble mi konas iom la enhavon, ĉar mi tradukas ĝin. Sed mi pli kaj pli fariĝas disĉiplo de Hector. Mi dormas kun Hector nun, de la momento kiam mi malkovras lian penson. Kaj ĉiuj tekstoj liaj estas ekstreme modernaj kaj aktualaj. Ni povas ekscii, kompreni, li priskribas, kompreneble li priskribas multon pri la unua mondmilito, kiu estis sufero morala, do li estis Hector en sekura lando en Svislando en tiu momento, kompreneble. Sed vidi kaj ekscii pri tiu buĉado, tio estis vere katastrofo, kaj tio stimulis lin al elpensado pri ia federacio, kiu unuigu la ŝtatojn. Sed li tre bone esprimas, ke tio povas funkcii nur se la ŝtatoj iom lasas de sia povo. Kaj tio estas la nuna problemo kun uno, kiu ne povas postuli de siaj membroŝtatoj. Do la tuta pripenso de Hector estas komplete aktuala en la nuna mondo. En la Esperanto-movado mi konstatas, ke multaj homoj tute normale ŝatas sian landon, kaj fariĝi esperantisto, kaj senti sin frato, fratino de la tuta homaro, tio estas longa evoluo, kaj tiu ideo de internaciismo ne nepre naskiĝas en la unua leciono, kiam oni lernas la lingvon. Tio estas longa evoluo, kaj ne ĉiuj esperantistoj havas tian atenton pri internaciismo, ĉar oni ankaŭ povas uzi Esperanton kaj ĝui Esperanton kaj ne nepre pensi pri tiaj aspektoj kaj en tiaj direktoj. Tio estas miaj demandoj nun, kaj supozeble la tempo finiĝas baldaŭ, ĉar mi havas 30 minutojn. Tio estas, ke mi tre ĝojis, ke vi povis malkovri tiun projekton, kaj mi tre ĝojas pri tiu entrepreno, ĉar labori kun Marin kaj la kolegoj, la estro de Marin, estas mirinda afero. Ili estas efikaj, rapidaj. Imagu, mi iris al ilia oficejo. Ene de unu horo ni havis la planon, la decidon, dulingva libro, budgeton, ĉio en ordo ene de unu horo. Kaj la afero plu iras, estas iom prokrastita, ĉar ili aldonis novan libron pri Ferdinand Hodler Courbet inter la tria kaj la kvara, kaj nia ŝoviĝis, kaj ni sciis, la ideo estis eldoni en junio kaj vendi en Montrealo. Kaj kiam ni sciis, ke la UKO en Montrealo ne okazos en 2020, tiam ni iom malrapidigis la aferon, pro tio mi devas plu traduki ĝis la fino de septembro. Sed la libro estos bela, interesa, valora, kun ĉiuj fontindikoj abundaj, kaj esploristoj, kiel ni aŭdis hieraŭ ekzemple de Tyrone, li havos gigantan plezuron malkovri la enhavon de tiu libro, ĉar li esploras jam
pri la esperantistaro kaj la Ligo de Nacioj kaj priva kaj kompreneble la libro pri kiu ni parolas nun koncentriĝas pri la jaroj antaŭ 1920, ĉar Hector mortis la 31 de marto 1920. Jen, mi ne scias, ĉu la teknikistoj mutigos min, aŭ ĉu ankoraŭ mi havas tempon. Ili devas diri tion al mi. Do ni decidis fari du lingvan filmon kaj babiladon kun Marie, ke vi havu ankaŭ ŝin. Mi pli bone ol se mi nur mi rakontas. Do mi salutas ĉiujn kaj dankas pro via atento. Ĉis ĉis. En la mondo tenis nova sento, tra la mondo iras porta voce.